Ringnai mannai, bwsani bumung Tapos. Chini kisisa. Pranajit Debbarma no norok. Chwng puilano norokni thani chwng Durga Puja ni upolokhe rignai yapharwi rinai, kaham. Chwng pal khe yapha khorok lainai. Chwng pal khe yapha khorok lainai kisi, please, kisisa. Pal khe yapha khorok lainai. Hambai. Haino. Belai khe tongthokmani din. Tini Durga Puja no rwgwi chini 27 Kalyanpur Pramod Nagar ni borom gwnang MLA Pinaki Das Chaudhary si prai sara Bidhan Sabha no twiwi prai 7 theke 10 lakh moton rang swbaiwi Durga Puja ni upolokhe Tiprasa no Tiprasa kanmung, wanjwi no wanjwi kanmung, kuli rok no kuli ni kanmung khlaiwi tini jotono no puja ni upolokhe bagwi tongo. Abo khubui tongthotok ebong anondo. Kaham hamya bwswkbo saimanya tobo phano mwtwi hai MLA no chwng nango je bwkha gwnang, bwkhao urduk si tongna nangnai je mwtwi khe borokno rinani bagwi. Chwng nukha 10 jonni bisingo bo khoroksa khopjak nugo, wanjwi Tipra hinya, bini bagmung, bini bitaron khaimung, chwng bohut nukha, nugwi phaijak, ebong chwng ekdom perfect MLA hisabe bono chwng mankha, ebong jati jonojatini bisingo bo ekdom mili riwi samung khlai tongo. Aboni bagwi bono belai belai khe Durga Puja ni upolokhe teibo ayuk logwi tongnani bagwi bono hambai janogo chwng chini mananiyo MLA saheb no. Chini mo Uttor Maharanipur Sarbojonin Durga Mandop ni bwskango no chwng Durga Puja ni upolokhe je bitoron no chwng oro no bakha.